Айны күнлерді Устранскас акционерлік жәмиеті томандан республика бойлап магистрал газ құбырларын құрыш, тамырлаш ва реконструкция қылыш ішлері кен көлемді әмәлге ашырылыпты. 2021-2022 жылдарда республика магистрал газ ұзатыш тізімінің модернизация қылыш ва самарадарлығын ашырыш дәстүріге муафық 315 км магистрал газ құбыры құрылмақты. Жұмледен газли коган магистрал газ құбыры бойлап яңғы ұзынлығы 140 км болген. Яңғы ер Охангерон газ құбырыда 95 км тең. Орта Осияны маркез білен бағылайдыген САЦ 2 бойлап 80 км құбырларыны құрыш рейджелештірілген. Шыныңдегі дастур дайрасты 196 км ұзынлықтегі магистрал газ құбырларыны реконструкция қылыш қамда капитал тамырлаш рейджелештірілген. Хазірді кейін көлемлі құрылыш ішлер олып барлайдыген майданлардан бірі бұ газли коган магистрал газ құбыры хсапланады. О арқалы ұзатылайдыген табиғи газ республика істемолчыларының салмақлы қысымыны тәшкіл етедіген маркезі ва шарқи худудлар Jizzax, Sirdaryo, Toshkent hamda Farg'ona vodiysiga yetkazib beriladi. Gazli kogon yo'nalishida hozirda 3ta tarmoq bo'lib, uning birinchi va ikkinchisi 1973-1983 yillarda, 3-chi tarmog'i 2006 yilda ishga tushirilgan. Tarmoqlardan sutkasiga 35 million metr kubgacha tabiiy gaz o'tkaziladi. Iqtisodiyot tarmoqlarining kengayishi, sanoat obyektlari, yangi turar joy binolarining qurilishi Zangori yoqilg'iga talabning ortishiga sabab bo'lmoqda. Shu Сатта айны күнлерді газли коган магистрал газ құрының яңге 4-ші тармағы ұзынлығы 140 км дейін газ құры бұниет етілмақты. Хазірді объектті 200-ге яқын ішчі қады мехнат қылыпты, 80-ге яқын мақсус техника жалп қылынген. Бүгінгі күнге қадар 100 км яқын масафыда құрылыш, монтаж ішлері бажарылды. Yangi qurilgan magistral gaz quvuri ishga tushirilishi hisobiga gaz o'tkazuvchanlik ortib, sutkasiga qo'shimcha 25 million kubometr tabiiy gazni respublikaning shimoliy qismidan janubiy qismiga o'tkazish imkoni yaratiladi. Keng ko'lamli qurilish ishlaridan tashqari hozirda gazli kogon magistral gaz quvurining birinchi tarmog'ida rekonstruksiya ishlari amalga oshirilmoqda. Tez orada mazkur gaz quvurining 27 kilometrlik qismi yangilanadi.